doh jawa kana Brunami. Dinautat kasami satu bogu ni alam muna. Mahite hidon diaduk nang parjono dialog hatta na Brunami siap tengah muna. Dison roro kami uduran ni muna nyari doh tulang sitorus. Dinamangkohi gokot doh jojo ni iba dinamujumolo bonding na Brunami tikyo. Dison huwa kami do boras siribur-ribur parwe sakti. Adora sopa kami kerajaan memboru parjul mahuluk kami asa pirma poki bahul-bahul pasalokan pirma ton dimuna sarunda peparan ni Brunami tujulanon luju-luju ma nang yaka panabotan sama di bajo sah di parwe bersih beritoti pasang takai nang dainang ba saat sebelum saat matu baktian di rendam di bulan saat anon tabatarun dan dodotnya pasang ini Duh, mai terkontar dia bu, mati rapoti Tuhan. Jadi boleh siap kami pun nyari sesuai dok kekayaan Kemburaja Nagari. Dua man siap kami pas teman lulus, amang borma, mengaturkan. Malah temasoni siap kami. Pasal terus panyari mahami tupuparan ni na Brunami na usar batuon. Baik tahu mah bodak na paksi. Lihat baru depan.
tanggal bayar matong dada tujabu. Ata pas mataga bisen habis aluna siraja ni gula-gula muna. Tung tak kasma hapu amang goru. Hot martoma di jabu. So ini saya kami Pak. Adong hata ni na tua-tua. Molo pinatuba adat do nang jaloon. No ay peraja nami. Tuk songo dia pe haroro nami. Adok kata ni na tua-tua. Dak sudat burung. Nak pesosak ko tiga bipalia. Dak sudat namar tulang namar bona ni ari. Moro petuk si bayron nami akaraja nami. Naso sadia. No ay penang roma nami. Pau duko si majusung nami. 10 jari-jari. Asa raja nami. Tuk songo dia be parbuani talan nami. Las marohamu raja nami. Ido pe natuk sipatu paun nami. Ima poparang ni. Na bumurumuna na unggabyo no pe parmusik nami Grabe mga gali. na inguduma hamijo songon nama nopa siraja ni hula-hula nami paima godang sopa-sopa.
yang sudah pangalapan Raja isi mengusung peparan Sonak Malila Bona tulang Raja isi mengusung peparan dari Sonak Malila Do tulang dorobot Rajai Marpau peparan Yopuya dari Sonak Malila. Ya betul lah. Dinang nako kami ang guru tutongan ni pego di alaman munaon di mangguhi gokon do parpudi ng guru nami di Parsaur Batoni ng guru nami Opung Zainal guru amang guru na burjo ya itulah ombar dinang nako kami tutongan pego di alaman munaon bubuang kami do pita-pita ni tanyang nami marite huti-hutinya karena tulang muna imam marite pergue pir pergue sakti pergue seribu-ribu sanggiak matong sakti madiamut ton dibandingin sakti nang ton di matugu asa dapok mason padokin na tua na mandok asa pirme na tong poki baul-baul mapacalongan pirma diamut selalu na ton di luju-luju manang diaka pacamoda jadi dihamuake nang tapasati tama padue subang buata mau lebui dakan ibu dipe masih pasada make si raja nemang guru nami rajai sirai pirok paling raja mengatur ya betulang di sodro doami lima tulang mula tulang rumput marpaung pirok paling raja Sonak Malila di gokop parpuri ni ibebere nami Opung Jainal buru si mangucong nauk sauruma tuaon jadi dia si raja nemang buru nami tu masalah soan nami memburu mamereka muna dia saya muna dia rentau muna mungkin mul siap palilung ni ben neo na kapau punami on dak boy uli ben muna ulau alai holong na sa debata di bawah kamuna tung masai uli ulau di ulau kamuna di ulau parsa rumah tuaon na kasih marohan Tuhan dapat masuk padohan ni si tua-tua atas sakuran di sebaganding mainan di duduk nama pendindingan oras mahamu raja Israel sirata namang buru nami na marahamarangi kalau takas doamu bere kami marsi pairing-ring songonima dihamuna sudea kapau punami na pinubus itok dinami di sonrono hami opung muna marpau ima marhite tulang ni inong muna nauk saurma tuaon jadi dihamuna si dohoron nami ate terpuji madepata apalagi diobas tikion dia sadau muna di haret tau muna di ulau saurma tua tumas selas rohamuna uberek hami dari dadoi dina dipatupahamuna di son ima si Jagaron raja di duhut opu-opu na adong diapang na suman hasotan na diapang dabok masuk untuk kondisi tua-tua asa apang main nasuhat hudung pangguatan marludu madihamuna diaka parsaulian dipudian ni naburu iboto nami beber nami nau sauruma tuaon ditomogan sejak pagon adong do eme na marludu pita tado itu mata martua de bata anggiak ma dipudian ni naburuon ludu panggabea ludu pakurasan dihamu sudah pinok parna dapat songon didokon di si tua-tua asa eme sita batu main na parlinggoman ni si borok amat tadi patado si leo tua luhut mahamu di paror songon inang dibek kamu do dison ima pira di manuk si pangalap bohi asirohan di Tuhan labok matangan di debatama masuk-masuk permulu muna dipudian di naboru nauk sarumah tuaon nanggapiri si miak-miak marmiak matangan muna diaka na manguda diaka permuluas si garupari sangkar dison dapat masuk do kondisi tua-tua tu sangkar maporit lubang masa tua sidur pada pinahamuna gabe nani so ini nak silit juang lomak masih juang lomak so bilang waktu dia mau mengalak kakak punami tu si mahamu dapat para saudian so ini nang baringin mata tema baringin marurak jabi-jabi orang kau dibandingin tu amuna tu pahon ni puta mula jadi nang hariara asa hariara manak kana hariara manak buruna nuwa gabe pinara mana gabe manak pinar buruna suak sori manak opo asih rohani Tuhan dipudian ni ibebera namion si pasorak ko debata ba di hamuna akapinopar nara siswa opo jara nara siswa opo asirohana tu saur matua jadi di hamuna te sudia kapau punamnya teh biner cakal do dia teh biner hidauli hidadeng
mulu na burwod do ate ibebere namion nunga di jalo betupal nasihat debata tupal hasangapon tupal hagabeon gidereng doi sudeda dia kamu na pangibahan na dia ka na marmudu hamuna jadi asimarwan itu di hamuna tutuk kamu tusadana ate jadi ala takas huo to ate apalagi bercerita una-una rinan tu ibebere kapau bukan buru nina tua-tua onate takas dulu ang humoto di apalagi kanino nakapau kubur dan bujol akan jol mana bisuk jol mana pistar dohan muna alana ni tarito mana na bulan tua san esi mapida lo sarupa do hita sa mapida late jadi kada bisuk dohan muna jadi pos rohanami bisuk munai nagabe pelas rohan akan nyoma aka iboto muna on baino muna tu aka arina mangihut asa tarida pangibahan di lasi rohan muna diadat pasarumba tua on ni ibebere nami opung jainal burun hangulu kamu mah hatani debata di boda onok ayat 20 mangenang jam sak onok ayat 20 di sono disi ale anaha radoti matonan yamamu unak-unak pun kuda ninamu hai anakku peliharalah perintahmu dan jangan menyanyiakan nasihat ibumu dia mah akapoda daulina dengkan tonan daulina dengkan uju di ngolu ni bapamu na do omakmu naon imahangulu kamuna ai pamatang ni ibebere namiodo natoras munaon dari marsud suat tonota total perbuatan nai di bona pasugit adong topat dohan ni na tua-tua saritan dipinasain dapat tano-tano nama bija berita hosa molo badarido mulak tutano perbuatan molo todi hanguluan ni ibebere namion nua sahat betu surgo hasonangani asa mar hasonangat todira akapu dan udah tengani ima udah kamuna Dison di hari idul nami bagi idul nami untuk pasu-pasu di hamu akan natinanggal hulun ni nyon ibu to namion sanggiat matong tu dusru hamu na tujuh dan nyarion di hamu akan amal-hamarang itu akan amal boto asal donon naima asal tinaga mainah toras beso boli belian akan abuju hamur na toras dapat kamu nado akabar Saudi dua betul lah persangapan jadi mau lutupen non kataruan non ibu to namion sayang dia mah dipasu-pasu di tangan-tangan itu teh kita tu sahat pengalam bersubut tubuh sehat asa dohol mah soni nido asa pasuban asa tinaba maina autos basobo di belian mawar kapi asa bagot na marhudung mena tu pilu na dala salpu madiamu akapinopar ibu to namion Roma akan jaga tuduluanon so lima hata sak kami tulang muna bona tulang mangucong tulang Halen yang mangaliak mahame yang lawa pasaton gabe-gabe tu sirado tu paparan ni na puro namin asa bendamang ma nahonggar tu si.
bajora mangguru. Bola tupe ina boy terpasatami. Jelaw magagabe salu na paparin ang guru namin nong suko masalu na paparin ang guru namin. Pupasatami marititi ulo sa panyari. Diserani nasudah ina purung yang gak usah satu kali palia. Dan sudah uhum nami lapas anak kamu si raja ni tulang nami molo tupe kabar nami sesadia. Masalani asarohami di parmusik nami. Roma kami mendapoton si raja di tulang nami donat tulang nami. Ima si mangusong dohot marpau. Baik kamu madamang musik godang na hopar musik. Wah, berada di rumah saudara. Bila kaya sangat tuan berada. Mulai dek, gawi. Mulai dek kurang muat apa saat upah tepat dengan bahasa. Sial asid oleh rohana bu hitam marpungu kupe di sore hari on ima di hormon tinggi kopungon. Tumpe di bagasa sitorok kita
totong lo kita mandok mulai dari Tuhan ada di dia haji pasun di kita terlubu bidak kageleng ni pon naro sa pangaratuan naraho mamere opon oma ari parpuli naraho sugari ngotta di mana jadi semuanya maju tu di haruna sirai nama lagi kalau tetas diberi kami amang mulai sian namur di nebuton hamuro naraho mahai mapasik ko ulau non satu nasipul basai dan jamur mahamuna tutu seninggam mapungunay selas maroha nalaho padimuduton akka o paramuna nadong na ulaon saur madua ulaon bukniroha o selas niroha ulat wadiyamuna nang dihamuna hasuto bolon ison hamilo sandong sahuta muna STM kasih di tante doh di muda namunari pengarong merdingat kata melayan hat abul jalan waktu kurang di jalan hamuna kata kata sorbo kata pura sian bonanya di bona pulang ke bido na boso somoni nang sama sama tapi namunari kalau murah ison rohani satu sahuta nabawahon nasakur berduka cita rohani di parmonding nepon usongono peroro nami orang muda nang bisa memahami sugi kita nomor pengasah hutan son arum anggaran dasar dohot sosial nada lain unang beren nilai nai di ina muda do tante di tante do jama muda anai kita do membenon anai pakai hamuma nahbar upor rohani opon sosial do satu masa hutan jadi otik sosial dia be tante udah bapak hamuma usomoni be nagu tarpatu pahami sando masahuta mulai teborang mau di hamuma lumobi ma isang mula salung dari siraja ni hula nami bona nyari nami raja isi dorus bona tulang nami raja isi mangucong sonak malela tulang raja isi dorus hula pangalapan raja isi mangucong sonak malela tulang rubut nami rajai marpau hula na poso rajai manulang si raja uluan rajai huta barat peparan si raja na barat langsongonima rajai siregar langsongonima nang panjaitan hula siap pohopu rajai jawa lubis do rajai nasution langsung nima nang akka si matua ni guru nami salutna amang raja ina tasuri pada di pargok ni arion kuhak tama ulau parsau matua ni ina nami nau tabanu di pogu ni alamanon ima mahide adat na pinukan ni putas julu tubu na takai hutihu di tanus bulga parserahanon ima naginwaran di namaralaman alai masuk pahami 10 jari-jari pas 10 sana simadung akada jarami mola pentongan non nama susu nama satu nakahata pas-pasui bos rohanami akada jarami dambak kurangi dia kasarap akada jarami nak sore dia katohoran dia pasaton akada pas-pasu alai dia kapas-pasi takasdo kami bawas ya kamu nasarun nasiraja ni hula-hulami mola dos tahita jarami raro kami tira muna kami pariana koro muna iba sirai mo para ni raja maratu na buloni iba mahite cara na batu pahami sikak dia kana marana Amang raja nami inang suri pada naliat nalulu. Sonon majutun ngolmi dari namong. Ia upung nami siyang gijang marguar may upung pangaliat siray.
nama ngalak guru dirajai guru siturus siat amporgang on managabi ponan nyari di hami marpilong permaon sada anak ima ukuk pangisi sirai mangalak guru dirajai guru mangucong siap pitubuhan on managabi ponan tulang di hami marpilong permaon sada anak dua guru na perjolo marhuta tumanurul bedetu rodo na sila apala ditiki on amang raja nami na pedua hon marhuta tu nabi tu bulu parpalian ia anak nyopung na sadai marguarma kapanus sirai na mangalak boru ni rajai boru sitorus yang aporgang managabi tulang marpinot parmaon sada anak ima among nami upung jainal sirai naum jumolo dialap Tuhani siap toma-toma nami nama ngalak buru nirajani buru mangucong siap pitupuang ima dainang natapa arupa-dupo iya dainangon ima boru ni upung nami sikka mangucong nama ngalak buru nirajani siap pitu-pitu managabi tulang rorobot di hami marhamulian madainang namion tu abung nami punjainang sirai hami apinok parna opak ma bawa 5 boru on ma pinok par ni dainangon siap anak bawa na perjolo abidin sirai nama ngalak boru pejaitan serta juk pasir mar pinok par mau 2 bawa opak boru jalebar pahoppu mau 15 salak na kedua hon bapak jainal sirai mangalak guru nirajai guru madulang siap bakara marpinok parmot tolu bawa 2 boru jalamat pahop tolu halak na patuluhon upuren jel sirai na mangalak guru nirajai guru tabarat siap sidik kalang imau sadiri marpinok parmahami sada bawa 2 boru sada pahoppu na papato babat bayi sirai na mangalak boru sirai ga sasatar marpinok parma 2 bawa 2 boru pinopar sian boru ni dainango nai marihok sirai marhamulian tu manurung sian lubak kuala marpinok parma 2 bawa sada boru onop pahoppu na kedua hon na yarlen boru sirai marhamulian tuhuta julus yang lagu boti marpinok parma 2 anak tol boru opak bola sama pahoppu na patuluhon na Mikael boru sirai na marhamulian tu pajaitan siya sitorang marpinok parma tol anak sada boru na bawa pato na makrio boru sirai marhamulian tu sendiri sian beras lagi marpinok parma 7 anak sada boru na bawa pato makhanel dapat mahon makhanel boru sirai marhamulian tulis tertim siang Korea ia marga melaki marga kimma siang Korea Selatan marpinok parma 2 anak bawah jadi amang raja nami inang suri pada naliat nalulung nunga sarap saruna tua inang namion maranak marboru marpahoppu siya anak marpahoppu siya boru lohot marnini marloro pungu masude pinok parniday nahon sian anak 1 nini nono 115 salak mau liate madituan tunguan sa ormatua siak kami boroni hasuhutut ditikyo hobartu kesempatan na pinasaan di protokol pasahatong pangapomanang madok hatamon natin adoraso pasahat kami pabotohon nami do siang kesaksian nami siang nasugot saat kami tuh tahu pukul 5 pagi saat ditikyon nomor une ulaw acara pada raton ada sorma 2 tu na 2 namion dohok denggan danga dong nah gosi-gosian danga dong
nama sita matebur dihita nama hula buru pasahaton akahatan nauli hatanaring alani tamaru kami mandok molate tuamu amat taraga ri natas pada raja ni longas sahutani tulang ngamion raja ni hula-hula songoni manang dongat tubuna nak tuhami akapinar buruna tamaru kami mandok molate tuamu saluna daktar balosami emang do taminang akka naulina dengan tiki do papenan muna do pikiran muna alay na pos mahami di bangsa tangyang ngami to matari bata asa di baloso manaulina dengan pinasa tuhamu galuk marsara-sara siang gabe na niulan di tangan muna sinuri pinaham muna soninang marhite doho hahipaso mulai ke orang ma di pasaro nami sian keluarga keturunan ni opo si Zainal buru pere pahopu parumain do tela raja rani raja bolon do disuri akabur rami bere rami naswaluhna nabu bison do masahuta dan do pahami raja madok komula te godak tuhamu di siala hadirmu mangadopi ulau nani patu pahami siat keluarga ni kusi Zainal kuhilalahami lo jala kuboto do ira jana mira jabolot terlubui mahita komparan si raja mengatur narong di sibulgo Victor ringkas jala retaro hamu siap mulai siap rumah sakit pe dainangon dainang namurjon tulus do ringan do lah kamu siang rohanayas sampai saat tu sadaryo lima dan tapatupa ulau tapasidung lau taparito jadi sudah tu raja kami dia muaka tulang namun pasahatmu Tuhami kakak hata pasu-pasu sayang dia matong raja kami tulang naburju tulang nabasa mat pinali mat tanah mat tua di bata saya di pasautom masuri pasu-pasu mulai Tuhami keparang niyo po si Zainal saluhut na makiturunan na siya bordo anak parumay do hela manang didiya pehami rata nami tulang na basa tulang na burju marinanan sa itoktong mahami di buwan pasu-pasu mo dirongani tamyang mo sulina alanaw di pasahata mo Tuhami tulang dak pulabe sejago jam dohono nabi dohono matulak sondak kondisi dua tutumay nadur yo sorani loti hata pasu-pasu hata nauli na pinasahat mo na Tuhami sayunang mamura sayunang mamosi maulate madihita sa luhur na mga raja mula tuktar sonibri na huwag di pasahat Hamis ya sudah keluarga di opuk si Zainal marababa ilong mahamu tulang mau lihat godang ma siap kami budim si dua-dua sampai na solo satu hotel di tikas toho di rodang di bulan nunga sampai ulau saur madua ni na boru nami opuk Zainal boru si bangusok saat mahamu na pinopar na gabian dalam ahura soal doktong ma ni ramo di Tuhan anak pandudut tua na mamang parmusik nabi baik mamang musik na pandudut tua ini Roma ya mam
Iya, ada umpe. Nah, ya. Jadi aku do hahehe ondot hanguluan ningna Tuhan Yesus na mangulu do ganut na porsia diau atik pe mate ibana jaladang mate ibana rodi sa deling na amin martangyang maika ade Tuhan debata amanami na di Banua Gijang nunga diloko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala di dosa nami jala di pangulu kodo iban asa dapotan hati goran dot hamuluat kami asi marwaham di kami saya ajari cara aku limahan asa unang madele kami ala nam di susudongan namyon patubu maha porsion nami jala pabengi maruhan nami makirin di hamuluat surut asa unang mangadumi kami songo sipilipiku na so mapakirmoni say kaiki marwahan nami tuho asa porsi pangapur kami jala ko hapusam nami namar sigat tumpuho kami saha rodi hasusudani buhal nami amin. Opo Zainal bagasan tikion omak opas napakudi kay dari dauta bakini na 22 tahun na hinahulungan ni Rohatta sian jubuta hala buanota nama tuinganan parsatokinan di bona pasugit halani osdoro hanami lunga godang di tapehamu hatanamu di hatana dinggan dia puhamu saya sauk mai saluhut nai asa dinggan dame sona kamu tinggal hone na 22 tahun halani hatani di bata ihita nama makulingi Rohatta asa unang lalap mengadungi hita manang bobono sakita ima nawenet sian buku Parjamita 12 ayat 7 di doksono jala mulat orbuki tutano pagbuatannya gian
alai anggoton di mulat tude bata napunasa iya jalan mulat orboki tutano pagbuatan nahian alai anggoton di mulat tude bata napunasa iyan dan debu kembali menjadi tanah seperti semula dan roh kembali kepada Allah yang mengaruniakannya. Songone hita salutna marhite barita nama saon tuhita nuai dina tadobadopi bakke na tua-tua orang postang di zolutta paimoto kita naik kosong nodo habe hita musingani dahadong na kekal dahadong na abadi naik kon tinggal honot tado potibio ulu dihalak na martua mahalak molohot ibana di perjanjian na do ibata asa jaloon nama ragam nih pasu-pasu nih bata ragam nih sileo-leo nih bata jala gajang kumurna song na tutuan sia puluh turu anggo mangihuton paringotan alai adong dua persi anggo nirunut sian aka nampar jolui udodo na tua-tuan lobi sian 100 alai naik dohonon ngasada partikian nagajang di hitam alani dihamuna pinoparni na tua-tuaon na tirtiriam diburu dipahopo nono nini sada hatuau mai dihajul maut alani asa martua hita di Solo ni di bata martua hita di Tanoon banai ma mian hita di perjanjian naun dibuka ni di bata tu hita ali Tuhan di bata manami amani saluhukna hodo napuna ngulu nami mangulu manang nama Tuhan alani Tuhan nami di bagasan obason hu hidami hu padu pani mama sadihami ima dinam jumulu marujungulu sian tonga-tonga nami ima upu Zainal bulu simangusu ali Tuhan nami nunga dinggan sude mardalan adat partua minyak tua-tua namion ima pasidukon ari-ari nasida di Tanoon alani Tuhan nami pasu-pasu mah saluhukna oparan nina tua-tua namion manang di dia pe maringanan tupahima saluhut akka ulang sida ali Tuhan nami nunga dia puli hoami marhiti-hiti hatam napai ngoton hami naikon mulak dohami tutano pabuatan namian jala todi i mulak tuho napunasa hami ali Tuhan nami atong sungguli maruhan nami asa unang lalap ngulu nami holana di Tanoon mamikiri akan arikon di Tanoon alai naik ingot kami ikon mula tuhodo kami sugut mitikina asimaruham di bagasan tikion di naung sipul ulon nami gua nonni keluarga ma anon budari tubuh napaso atau ngramoti ma laka nasida horasima perdalanan nasida sian inanon satu orsi
Suadong akan nahurang, suadong akan marah. Pos lorohan nami, tanga-tangamu momo, tanga-tanga nomu manasida, dinarau nang dinamulak. Si marohan, manang sa di hari di, nasida mulak tuinganan na, saito dimma mandongan. Si marohan jalo mahami, di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Pasu Tuhan de bata maho dinala ruar do dinala bongot ola neon rodi saleleng-leleng na. Amin. Ditutup mah. Boru. Tutup amak. Pahok bisa. Diangkat. Ayo maju. Terus.